sanglots et froids, où épuisé plus rien ne fait un signe. C'est l'aube et le crépuscule, avec entre deux l'espoir d'un regard. C'est le sommeil, l'unique place de jeu. C'est la peau nue qui se cogne à l'obscurité. C'est la peur qui s'acharne, les yeux qui rougissent de rage, le cri trop longtemps retenu qui, un matin, en secret, éclate. C'est la douleur plantée dans le cœur et les poings qui se serrent devant la fenêtre ouverte, en attendant que s'envole l'enfance. Une tour grise de béton, et à l'intérieur, derrière une porte du 13e étage, un enfer invisible. Sol, mur, plafond jaunâtre. Ici, l'air a les mains sales de poussière, de pisse de chat, de vaisselle souillée et de poubelle qui s'entasse. Toute inspiration se heurte à une puanteur immonde, si présente qu'elle altère sur la langue jusqu'au goût du sucre. Depuis la salle à manger, vue sur d'autres tours où l'ennui esquisse des silhouettes accoudées aux fenêtres, la mère est assise au bout de la table,